Saya mewakili dari Victor Denatur. Ingat, Victor Denatur ya. Silakan ini kontak WhatsApp-nya, telepon, SMS, silakan. Kemudian untuk detail produk dan juga info selengkapnya penyakit, berikut video selengkapnya. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit paru-paru ya, TBC, bronkitis, asma dari Denatur. Ya, kemudian obatnya sudah berizin resmi BPOM, hal kapsulnya dari MUI dan dari Dinas Kesehatan Bu sudah ada ya. Silahkan kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan ya, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil ya. Kemudian untuk mencegah penipuan mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sering disebut dengan TB, batuk TB, merupakan batuk berdarah ya, yang artinya biasanya batuk yang kemudian batuk kronis yang disertai dengan ciri-ciri keluarnya darah ketika batuk. Nah, ini yang disebut dengan batuk TBC ya, kemungkinan besar adalah batuk TBC. Adapun ciri-ciri lain dari batuk berdarah ini bisa saja penyakit paru-paru lainnya, misalnya kanker ya. Itu bisa saja karena untuk ciri-cirinya adalah sama ya, ketika batuk kemudian mengeluarkan darah. Nah, penyebabnya adalah bakteri ya, Mycobacterium tuberculosis yang menyebabkan adanya flek atau mungkin juga luka pada bagian paru-paru. Nah, penularannya sendiri adalah dari penderita batuk TBC ya, yang sama kemudian menularkannya ke Anda ya. Yang awalnya mungkin Anda sering berkomunikasi dengan penderita TBC ya, yang kemudian penularannya adalah dari melalui udara ya, dari percikan-percikan air liurnya ya, dari batuk si penderita TBC kemudian terhirup secara langsung oleh Anda. Maka besar kemungkinannya Anda akan menjadi penderita batuk TBC. Karena untuk penularan batuk TBC adalah dari melalui alternatif tersebut. Kemudian fasilitas yang digunakan bersama pun bisa menjadi faktor penularan. Misalnya dari alat makan yang digunakan ya, kemudian fasilitas-fasilitas lain yang tentunya digunakan secara bersamaan dan tentunya sudah terkontaminasi oleh bakteri tuberkulosis tersebut ya. Karena jelas sekali bahwa air liur lah yang menyebabkan bakteri tersebut ada yang kemudian menularkannya kepada Anda. Nah, kemudian ciri-cirinya sendiri untuk gejala awalnya biasanya batuk ringan awalnya namun tidak kunjung sembuh dalam waktu kurun lebih dari 21 hari, yang kemudian muncul dahak dan akhirnya menyebabkan pendarahan ya, batuk berdarah. Nah, ini adalah ciri-ciri penyakit batuk TBC. Nah, namun sekali lagi bahwa ciri-ciri tersebut tidak sepenuhnya bahwa batuk TBC, sehingga di sini adalah penanganan medis sangat diperlukan. Jadi berkonsultasi terlebih dahulu terhadap medis untuk mengetahui lebih jelasnya mengenai penyakit yang Anda derita ya. Karena kemungkinan saja jika memang apa yang saya sampaikan pun mirip ya dengan keluhan Anda, belum tentu bahwa penyakit tersebut batuk TBC. Saya kira itu saja, semoga informasi.